Kuv no kuj yog tias nyob rau zos Paj Luj ntawd tag nrho xwb. Tam sim no ces lawv kuj yog tias nyiam nyuj sib nraus kawg nkaus na, tsis hais ib tsev neeg no yeej muaj ib tug nyuj sib nraus lawm na. Tam sim no kwv tij neej tsa Hmoob lawv yeej nyiam nyuj sib nraus tshaj plaws nrho thiab. Peb zos no ces yeej tias muaj nyuj sib nraus coob kawg nkaus li thiab ib tsev neeg no ces yeej muaj ib tug phaw nyuj sib nraus li, yog cov nyiam nyuj sib nraus ces yeej yog nyuj sib nraus coob kawg nkaus li thiab yom. Kwv tij neej tsa Hmoob lawv kuj yog tias nyiam nyuj kawg nkaus li thiab. Ces tsev neeg twg los lawv yeej tu nyuj sib nraus li thiab. Mas saib saib khub no puas yog nroo saib cas yom. Tus no kuj yog ob tug me nyuam nyuj uas sib phim kawg nkaus li thiab. Kub lug zoo tib yam nkaus thiab. Saib saib puas yog nroo saib cas na. Nroo thiab yom. Saib saib puas yog nroo cas yom. Saib ntiav tshaib seb puas yog nroo cas na. Phim kawg nkaus nroo kiag ntawd na. Tswv yim koj ob kwv ib teg sav. Tsis yog kwv os. Ua muaj ceem tas siab nrho li na tus daj tus liab ntawm no. Ua nrau tsis yooj yim kiag na tus liab ntawm no ua kub heev kawg nkaus li na ob khub no. Yog khub uas nrau tau saib kawg nkaus li na. Nkauj kub muaj ceem kawg nkaus li na tus liab no. Txawj tas tas li na. Muaj ceem tas tas li. Tus liab ntawm no yog tus nyuj uas nrau tau saib kawg nkaus thiab yog tus nyuj txawj nrau kawg nkaus thiab. Nrau lawm ces siv zog tag nrho zog ntawm tus liab no. Ua nrau kub muaj ceem tas tas li na ob tug no. Siv zog tiag tiag li na. Muaj kub lawm ces siv zog na. Nrau tau saib kawg nkaus li khub no. Kub nrau tau saib kawg nkaus li. Muaj ceem tas tas li khub no. Sib le kub sib nrau ntev kawg nkaus li khub no. Yog ib tug me nyuam nyuj uas kheev sib nrau kawg nkaus li thiab yom. Yim kiag li na. Tus dab muab tus liab no kwv ib teg na. Txawj tas tas li tus dab no. Ib tug nyuj txawj nrau kawg nkaus li thiab. Ua tus dab muab tus liab no kwv kiag ib teg ntag na. Muaj ceem tas tas li khub no yog khub nyuj ej ntag na. Nrau tau zoo saib kawg nkaus li khub no. Ua rau tus dab ntsug los ntshav tag li. Muaj ceem tas tas os. Kwv kiag zaum ob lawm na. Tus dab no tsis yooj yim kiag li na. Kwv kiag zaum ob pla plhuav lawm na. Txawj tas tas li tus nyuam nyuj dawb no no. Txawj tiag tiag na. Kwv kiag khub thib ob lawm na, tus dab no tsis yooj yim kiag li na. Txawj kawg nkaus li na tus dab no. Kwv kiag ob kub lawm ntag na, muab tus liab pem no kwv ob kub lawm yom. Chob tob kawg nkaus li thiab na. Chob li ntawm 4 nti 3 nti li ntawd thiab yom. Txawj tas tas li yog tus tswv yog ntawm no na. Thaum yus tus nyuj chob li ntawd mas ua rau yus muaj siab kawg nkaus li thiab yom. Zoo li cas xwb Xyooj? Kuv muaj siab li cas thiab? Muaj siab kawg nkaus yom, koj chob tob kawg nkaus thiab na, yog txawj kawg nkaus thiab yog no tus txawj lawm. Yog kuj yog zoo siab kawg nkaus li thiab kwv ob kub yom. Tus uas swb kuj yog tus no yom, kuj yog chob ob teg tib lub qhov qub na yom. Muaj ceem tas tas, txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Kwv muaj ceem tas tas na tus no. Kwv muaj ceem kawg nkaus li thiab. Muab tus liab lawm no kwv ob teg ua rau haib tas siab nrho yom. Tus swb kuj yog tus no thiab, tus no kuj yog tus mag kwv thiab ob teg. Muaj ceem kawg nkaus li. Tsuas cas qhov no qhia xwb na.